Imbag nga rabiyo manen kakabsat ken gayan in the Lord. So adaptive manen agdingig kadagiti sasao babaen iti biag iti naduma-duma tayo nga leaders nga makita tayo kadati tayo amuen no sino dagiti kakadwa tayo tatakakabsat. So before that, bago tayo nga rugyanan nga Lord or bago tayo magpakilala, ay abak man pa lang detay ag pray kanya tayo ni sis Judeline. Good evening, kada tayo amin kakabsat. So, itatagal nga gundaway katagkararag tayo pay lang. So, let's pray. Diyos nga man nakabalin, agyaman kami o God, iti gundaway, nga intun mo kada kami, itatang rabii o God. Kat Lord, idawdawat mi nga deti nga ubraan mi tata, panagtapik review o God, si kakadi o God, iti mang bless, iti sagtunggal may sa kada kami, kastamat na gitag buybuya, even iti internet connection di sagtunggal may sa o God, nga maawatan, and ma-internalize mi iti kayat mo nga ipapalearn kada kami o God. Agyaman kami o God nga sika iti mang protektar ti sagtunggal may sa kada kami nga deti nga sasaom o God ket haan bilang nga mangeg no di ket i-apply mi o God iti panagbiag mi ken iti panagtulnog mi ken ka. Lord, idawdawat mi deti nga gundaway nga sika iti mang bless ken makipagkaadda kada kami itaken intun malpas deti nga ubraan mi nga panagtapik review. Lord, thank you and we commit to you,
Lord. All of these things, in Jesus' name we pray. Amen. So, intayo rin amamwen ni Sis Juna, bagaman no ana iti lang experience mo data aldaw kabsat and then yung nagan mo. Sige. Siya no pa ni ate yung nga Juna, kakabsat. So, good evening. Naladlado eh. So, ti aldaw ko itatakit na ragsa. Kasi, nadanunan man de, tuyen aldaw. Makita yung man tilang ako. Ay, joke. Ngam tata, pagsasaritaan tayo manan ay akin. Siyempre, tibiyag nga talaga ngayon ni Apo ka everyday blessing tap no maiwaragawag pa iti sasauna. Iso nga naragsa. Duman pa'y natudo, okay lang. Blessing in disguise. Nga kunada. Kasi sila. Praise the Lord. So, internet nga ro dinggen no kasano mo ti aldaw ni kuya tayo or ading tayo nga Jibo. Naimbag rabi tayo gigayom ken na kakabsat kay so kanya kumat napasamak lang iti recognition iti Jai College Engineering and digijay nakakita kanya kijay da nakita kakabsat ng gigayom kaya pagsasaritaan tayo iti nagpipindas panorsoro iti Diyos tayo. Congrats bro. So, intayo net dinggen ni kuya tayo nga Jibo ay ni Denmark. Yung anak ni na yarimit ka dyan ni Tangalda. Praise the Lord na nakasaysay at iti just itatangal daw. Duting pa-realize na kinyak regarding in terms of naman iti kailangan i-prioritize. Especially kadijay calling kumbaga nga intinigad kanya tayo. So deta kumbaga iti may isa nga naipakita ni God kanya iti life nga talaga kat para kanya na so dapat nga manghinayang nga aramidon iti pagayatan iti Diyos kundi tuloy lang. So nga naragsak kasi amok nga iti pagaya at aramid nga pagayatan iti Diyos ket dapat live by faith and not by sight. DJ tuloy tayo nga kakabsat nga agbingeg ken amen ni Apo tayo nga Diyos mo anaman ti dapat nga obraan tayo, especially tibiyag, impay na kanya tayo kakabsat. Yun lang, Brad. So, hindi nga rin, rogyanan ni kakabsat, nga pagsasalitaan, detay topiko tayo, iti kalman. So, nataitialan ni Suna, iti nagkapo tayo ken Apo Diyos. So, atay, key verse na, San Juan verses 1 to 4. So, inakman nga di basa kakabsat, deto'y key verse tayo tata. Kuna na jay, idi po nga nay, addan ti sao, ket ti sao, kadwa ti Diyos. Ket ti sao, Diyos. Manipud iti punganay, ti sao, kadwa ti Diyos. Pinarswa ti Diyos, iso amin, babaen ken kuana, ket awan tinaparswa no saan agapu, ken kuana. Ti sao, iso ti gugwayan ti biyag, ket daytoy abiyag, iso ti silaw, dagiti tattao. Intero sagisaon or awaton nga nalaing datoy babaen iti naduma-duma nga revelasyon dagiti kakabsat tayo dati screen tat kakabsat. So adagay umuna nga challenge ket iti kuna nanti umuna nga challenge ni Jesucristo ti Dios Ama ket may maysa masapol apatyan tayo ani Jesucristo nga anak ti Dios tiladawan ti kina Dios na ken mangipakita nga isuda ket may maysa adda kadipay lang kapanunutam asaan mo patyen ani Apo Jesucristo ken ti Dios Ama ket may maysa apay. So iti umuna nga rod nga mangibagamit iti panakaawat na diti kakabsat ket ni kuya tayo Denmark anot na ibagam diti kakabsat. Praise the Lord. So, nakamay iting kailangan tayong i-understand ngo sino ba talaga ni Jesucristo. Once namin amo tayo ni Jesucristo ket amo tayo mati Dios Ama. Ngam ditoy, di part namin nga ada ba di question kanya tayo nga di kasano tayo nga patyen ni Jesucristo ti pinagdag tayo. So, no pampanunutin tayo sa tilang bang namin talaga patyen ni Jesucristo ti pinagdag tayo mga adadig iti mapaspasamak, ko mga masakit,
no ada iti problema nga umay. So ijay lang ba nga talaga nga patse ni Hesus Kristo haan dapat kundi titinaldaw-aldaw dapat ijay pa lang mas tumubker or kailangan tayo nga patsen kasi amo tayo ni Hesus Kristo ti pudno. Ti pudpudno nga pa so na ti pudno and very clear met iti magana pa iti John of John 14:6 siya iti pudno ti dalan ken ti biag. So ngon ditoy kasano nga rod nga ay kumbaga impakita met iti sa bali nga once nga mamati akin ni Hesus Kristo nga ken iti amag ket maysa kasano met nga ipakita met iti sa bali nga tao. Ijay nga rod ket once nga naibaga ni Hesus Kristo anat impakita ni Hesus Kristo dito lubong. So ijay ko dapat met nga ipakita met iti sa bali nga tao. Dapat kasano di mako na nga ma-display mismo iti pagayatan iti Dios. So yung pakita ni Hesus Kristo dijay, yung display mismo ni Hesus Kristo, kanya tayo nga anamat ti kayat nga kumbaga kung sino iti character iti Dios Ama. So no ngamin yung dati ngamin mo talagang mamati tayo kina Hesus Kristo, kaya natural met nga mamati tayo iti Dios Ama. So ana kumbaga digiti nga rod ko nagtatay anap digiti rason dadto mga talagang met nga apay nga digiti pamati masyaken nga talaga iti daytoy once nga kurang iti di pamati kanya na so nga dapat nga patugkeren amwen mismo ni Hesus Kristo ti pinagbiag nakad adumet anang pampanunod nito nakad adu di claim ni Christ di IMs na so ijay pa lang dapat clear kanya iti daytoy yung tanon mas mauawatak hindi pamatik mismo kanya na kathaan pulos nga masyaken. So, no adati once nga masyaken pa lang iti daytoy haan which is ada pa lang kurang nga talaga ada pa lang iti kurang pa lang dikas lang pamatik kanya na ada pa lang ti doubt. But very clear once nga agda doubt we can not totally see God. So nga as we continue nga adaman digiti situation nga talaga nga narigat nga patyen ni God iti pinagbiag tayo. So let's remember nga we are belong to God. So ijay pa lang datayo ket nagapukan niya na so nga haan tayo pulos dapat nga agdawt kadete anaman iti character na mas makita tayo iti daytoy babaen ken ni Hesus Kristo. Ijay lang met Brad Aldrin. Mr. Lord. Dijay ito na ni Kuya Teo Denmark about the 7 IMs natintas nga maawatan data identity ken ni Hesus Kristo tapno iti kasagathaan nga agdududwa kadigiti about no sino ni Dios Ama ken no sino ni Hesus Kristo. So there again di Brad sis na kaya sis Junelin. So, syakmat. So, dati question na aya, adda ka di pa ilang kapanunutam. So, kapanunutam, ita agdama. So, praise the Lord mat itata. Siguro itatakin niya kung awan mat ti makita kon kasi mamati natin very clear mat aya dagiti revelation ni God kada tayo or kinyak mismo nga iso na nga talaga kinigad ket may sa. No siguro idi when I admit nga ado dagiti banag nga hanak mamati kasi nga rod kas nang nasanay nak DJ dati nga pagjojoy nak kumbaga or DJ dati nga tawag nan ipamula kinya. So DJ narigat ko nga admitaran nga kasano ko mga inted ni Christ iti life na kinya ket hamong nga isuna ni God. Kasang kasjay iti thinking ko idi nga tatamat praise the Lord nga nakita ken impakita na in reveal ni God kada tayo o kinyak mismo nga ni God and Jesus Christ ket may sa. So amin nga talaga nga awan talaga iti sabali or handa talaga nga agsinnupadi kumbaga kasi no anati inaramid in demonstrate ni Christ no anati character nga talaga nga ureman hantayo nakita di nga may na urehan tayo man makikita ni God or siya mismo hang kuman nakita personally ni God ngum through DJ revelation ni God through DJ Bible ket makita tayo or nakita nga talaga nga ti character ni God ket
han lang nga loving no di ket ipakita na pa nga talaga itirat na or DJ pungtot na kada tayo nuance nga hantayo talaga nga mamati ken kuana or hantayo nga talaga nga agtulnog. So DJ question na nga minta tayo nga banag nga hangko nga patyen. So binaliwan ni God amin di Giant kasi DJ nga rod by his grace ket inalaw na nga makita dagito yung nga truths babaen ka ni Jesus Christ. Kan syempre itimot lang rason na kat because DJ personal nga relationship ko kan ni Christ which is DJ quiet time dagiti through Bible study, through dagiti word ni God, iti Sunday service, services tayo aya. So dagiti kakabsat nga dumdumngog itata hantayo lang dapat nga agi-stop numan adda question kasi kung bakas din numan adda question tayo hantayo dapat nga mababain nga agdamag kini God mismo iso nga tapno iso namot lang ti mga answer mangted iti peace iti heart tayo. So DJ lang mat kanya kakabsat. Mr. Lord. Mr. Lord. So, maamuan or maamuti na talaga na si Kristo babayan lang iti sarili tayo nga willingness nga mamupay suna. So, entire dinggan man met tika panunutan ni Brother J-Boy kaya ti challenge number 1. Okay, litek na yung mag-arabi tayo, aming gayom ka na kakabsat. Timat kanya, ulitek lang, masapol, patyen tayo, ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo nga anak ti Diyos. Kaya daytoy may sanda kini God. So, di question, adda ka di pa lang kapanunutam saan mo patyen, ani Apo Yesu Kristo ken ti Diyos Ama ket may maysa. So kanya itigot or para kanya awan paingamin kasi klaro nga ni God ken Jesus Christ ket may maysa. Ngem anay ti nakita nga problem itoy daytoy DJ ma-delay iti application. So amok ti pudno ket DJ ni Jesus Christ pudno ket DJ may sesunang anak iti Dios and clear iti Jan ngem ti didilnigat kanya ket DJ panang-apply sigida dagiti ibagbaga wenno bilin na kanyak. So may sada. So no ana iti bilin ti Dios isumat iti bilin ni Jesus. Ngem ti kanyak iti ket pacheck DJ naidil kanyak dijayen ngem ti panangyaplikar ket ipapabayag ko wenno ibaybayag ko no adda nagiti times nga adu iti panunutan no pagsasabay iti ubraen. So daytoy kanya ket reminder nga no kasjay iti knowledge ko same dapat iti application ko ken kastapay iti DJ intensity na DJ kapaspas na and DJ pakakitaan. Ngamin no mamatiak lang no amok lang ngam awan met iti panangubra awan met iti lifestyle awan met iti lifestyle useless mat lang DJ panamati. So DJ i-refresh nak ni God i-refresh nak from DJ nakagawian nga obra nga haan nga mainait kanya na. So DJ ket kasapulak nga mamati and i-aplika immediately. DJ lang magkanya. So DJ ti kono ni Brother J-Boy ni Yesu Kristo ken ti Dios Ama ket may nga talaga. So iti kanya na net iti application iti number 1 nga lang nakita namin. So praise the Lord ta DJ nga banag o DJ nga banda nga talaga ni mamati ken Yesu Kristo adda DJ kapanunutan nga may sada ken ni God the Father o ni Dios Ama and kaputa ni Dios Ama ket may sada ken Yesu Kristo adda DJ panakabuteng or panagaramid kadigiti sasaon ni Apo tayo nga Yesu Kristo. So intay nga rod ay sumakaron kalsat nga challenge ket inakarod basaen ulit. Una na ditoy pinarsuan na ti tao babaen ken Yesu Kristo kas may sa pinarsa ti Dios natural as sumurot ken apaturayan tayo
tibiyag tayo ken Apo Jesu-Kristo. Adda kadipay banbanag tibiyag tayo makaigawid ti panang surot tayo ken kuana ken paset tibiyag tayo asaan tayo papaiturayan ti Dios. So iti umuna nga hintay manggigan iti kapanunutan na ket ni Sis Juneline. Sige. So, kinyakmat dati ay kakabsat kat very personal. Aya. So, kuna dito, adda ka di pa'y banbanag tibiyag tayo ang makaigawid, ti panang surot tayo kenkwana. So, umuna talaga tinapanunot ko dati kat umuna kat physical. I mean, self nga talaga. Kasi, madlaw ko talaga, no, kumbaga, for example, kat nabannog iti self, kat kasang han na kayat aggunayan, kasang kasi mas pilpilyan iti kumbaga agtugaw pay lang, kasang kasya iti, han nga tuloy-tuloy di arangkada na. So nakita dito nga adapay lang gayam kastoy ko Lord ti mas pilpilyak iti self kasya iti comfort kumbaga han man nga comfort nga ti ano tawag nanti hangko kayat agubran ngam DJ wait lang Lord kasang kasya iti kayat ko pay lang nga ti i-rest kumbaga kasya anan ti agpost kasya na ano tay mas pilpilyak DJ makarik na iti inana iti bagi kasjay. Isu nga makikita nga talaga nga nuance nga maina na iti bagbagi nga talaga or iti bagi mismo kat at dadya nga sumrok nga talaga iti deception iti kaaway nga tay hanggalat ta mapanan kasang kasya. Di kamo lang no na experience dagiti kakabsatan ay sang kuma dati sinango mo nga obra mo kat hanggalatapan ag BBS-en kasang kasya. Ngam dati matiididil kinyak ni God ay nga the moment nga inaccept ko ni Jesus Christ, awan dapat di jahin. Iso nga kailangan talaga nga ikatan di self tapnon iti kasta makapag-work ni God. Iso matian anan inyam emphasize na kinyak nga talaga nga talikodan iti bagi isjay nga agpaiturayan ken ni Christ tapnon iti kasta ket mausar na nga talaga iti biag ko ken jay no once nga han talaga nga or hanak maging willing hanmat nga makapag-work na talaga iti Holy Spirit iso nga jay bagbagat at dagiti kakabsat aya nga makarelate na ka talaga nga no han talaga nga willing or han ko nga kayat nga i-give up talaga iti self ko han talaga mo't maaramid jay will ni God iti panagbiag ko I mean han nga makapag-work kasang kuma jay plano na kinya ket han nga masurot kasi nga rod kaslang mas pinilpilik iti dalan ko. So DJ, reminder kinyak dati nga all the more nga talaga nga anan agtalina ed ka DJ will ni God iti panagbiag ko. So syempre through his revelation latamot hangaga puta makitkitak iti sabali nga tao ay agub obey da sa nga siyay han nga iso da dapat iti basis ko nga talaga no apay mat agubay na tatagon daway. So nga DJ tapnon iti kasta masurot ko ni God all the more ket DJ agkaroon nak iti naununog pay nga personal nga relationship through quiet time and prayer life. So, DJ lang matkin niya kakabsat. So, physical or self kano iti makaigawid iti panagsurot ni Ate Jonah ni Apo tayo nga si Kristo. Kaya tindamit kitaan or dinggen no ano mo iti makuna ni Brad J-Boy no ano mo iti makaigawid kanya na Makaigawid. Okay. So ito mo kanyak mai-relate ko dito iti mother and son relationship, employee and employer relationship, student and instructor relationship. So DJ ngamin ko na ito natural sumurot ken paiturayan or yes paiturayan tayo. So DJ kasla ko maiti may isang anak so iti nangi pusing no nang anak. So surutin na natural to nga surutin na ken paiturayan. So na, so yan ni inang, natural lang DJ. Same as true, no, i-acknowledge ko i-acknowledge ni God iti Diyos ko, ni God iti nangted kanyak dito nga life. Therefore, digiti ibagbaga na kanyak kat alis to lang kuma nga ubraan, haan nga DJ narigat, haan nga DJ nadagsen, burden, but rather kat natural. So, the question,
Adda ka di pa ibanbanag ti biyag tayo makaigawid ti panang surot tayo ken kuana ken aset ti biyag tayo saan tayo paiturayan ti Diyos. So duwa ngamin iti ididil na ito'y first kata DJ Paset. So kanyak met ito'y no magita nga makita no i-evaluate ti self no agbalin nga uncontrollable no anak nga mausar ni God ngamin kan kanen nag iti self so DJ na ibaga ni ate itay nga i acknowledge iti self-comfort, di self-centeredness, selfishness, kakasjay. So, haan nga makapag-work ni God in my life, haan nga makapag turay in my life. And next naman is, ito'y panang surot, kanya kumat ito, I need to acknowledge no siya sino or sino nga talaga iti master ko. So, no ti master ko ni God, settled na nga or ana iti mapasamak kanya in following him amok iti papanak amok iti mapasamak kanyak so DJ kanyak iti pinaka answer itoy nga I need to acknowledge who is my master ken aminton ket softly to lang iti panagdalon di lang magkanyak kapsa. Ayun, Mr. Lord. So, itimbagan ni Tatiboy ket about solution. Talaga nga digiti bambanag nga makaigawid iti panagsurot yan abo tayo nga sa gusto. Ang pausar para iti will ni God and then gamesa mamamu nga ni God ket isu iti pinaka master or pinaka authority ni Biyang. So, damit tinggen no kasonomet iti kapanunutan ni Kuya tayo nga magpalit kalas ng buto. So, praise the Lord. So, yun na kami may i-share na kanya tayo ni Brad, Sis June na ni Brad J. Boy. So, ang kikitaan tayo dito yung magkakapsa. Study jay. So, self, iti may isa nga talaga mo iti makaigawid. Ngayon, ada nga minti part up nga nga self or DJ iti makaigawid kanya tayo. Kasi ada di kurang ti pamati. Or, hanga lang nga kurang ti pamati. Panaka-danger dito yung pakaawan ti pamati kanya Hesu Kristo. So dito nga min nga kamsat, once nga min nga mamati tayo kini Hesu Kristo, natural tayo nga talaga nga ubrayan iti pagayatan na. Natural mo talaga nga ited iti biyag kanya na. No adapay lang digiti part nga talaga iti biyag, it's a high time nga talaga nga subyanan di pamati kini Hesu Kristo. So DJ kanayon ko rin kanayon ko nga kikitaan iti pasat ti biyag kung nagduma, apay nga narigat nga i-overcome iti bagi. Especially iti self-desire, self-centeredness, apay nga narigat ni overcome iti detoy kasi kurang iti pamati. Kaya di pamati, baka once nga, adam pamati akmat kina Hesu Kristo. Baka ko, dito nga ro di part nga, hampay nga buong in-accept isuna. So dapat, once nga in-accept nga buong buo ni Hesu Kristo, is unnatural mo talaga nga obraen di buo. Di buo nga obraen ti pagayatan na. Awan iti kasi nga mo pampanunod ket buong inted ni Hesu Kristo ti biag na and even ni God buong nga inted na kanya tayo ni Hesu Kristo buong met nga create na tayo so dijay awan dapat met pagkurangan nga ited iti biag kanya na so nga adapan digiti pagkurangan nga talaga is a high time nga talaga nga evaluate na iti bagbagi. Ngum, halang evaluate kailangan tayong obraan. Kasi kung ano yung evaluate iti bagbagi, or ano digiti madi nga pakasaan, digiti, kana yung evaluate, kumbaga, narigat tayo, kumbaga, ijingamin nga part nga, maigawit tayo. Okay, so once nga kailangan tayong evaluate, there is an application. Ada dapat maaramid, ada timik makunang transformation. So nga kung natin nga rod, ti repentance nga pupudlo nga repentance kakabsat ket haan lang nga mga ibagam nga solid roll but we need to go back on track kung ano yung purpose ng God kumbaga ana ba ti rason nga apay nga create na tayo babaen kin Hesu Kristo so that is very clear nga ti biag tayo biag ko mismo ket agap mapan kanya na so ditoy awan dapat ko maiti makaigawid din so ano addaman iti daytoy is high time nga talaga nga i-lay down amin kini Christ. Kasi ije pa lang, dakil nga, dito nga rin nga mako na nga
adati ti makunang ti ma-breakthrough mismo because amo tayo nga ni Hesus Kristo iti strong iso ti mga mang-guide kanya tayo haawanan sa bali. Diyan lang met brad. Lord, so adu iti makaigalit kanya tayo ken iti question ta tayo apa yang narigat na po nga i-overcome iti nga pakaigawitan ket ano ti solusyon. So babaen iti sasauna po tayo nga sa Kristo. And the other thing, ibasa karod dati kakabsat, dati may katlo nga puntos tayo. Kuna nagtoy ni Yesu Kristo iso ti silang ti biyag, ni Yesu Kristo ti agnanayon a silang ti biyag tayo. Ket babaen ti panang surot tayo kanya na masapul nga agbyag tayo ti kinadalos ken kinalinteg. Anya kadi pwede giti wagas ti panagbiag tayo asaan tayo pay nabalaygian nga iso dagitoy ti mangitunda kada tayo nga agtalin na ti kinasik. Ngit, ket intay dingen iti kapanunutan ni Brad J. Boy kada ti point number 3. Praise the Lord. Okay, so ito yung kanyak ni Yesu Kristo ti aga nanayon asilaw ti biyag. So no, ti silaw ti motor ket alis to lang nga mapundi. Iti bumbilya nga iti apartment met di sakit ket nabiit pa lang nagsukat kami. Ngam ko na ito'y gigayom kan kakabsat ni Jesus di agnanayon asilaw ti biyag tayo. Based kadagiti nga truths or pudno, so amo kon no siya sino iti surutek. So masapol nga no amo kon it no siya sino iti surutek kasapol akmet nga agbiag iti kinadalos ken kinalinteg. So sursuro lahat ang amin dijay ngamin iti sursurotek a Dios ket holy and blameless awan pulos iti pakapilawan na. Therefore, dagiti met aramid ko, no siya sino nakita identity, ken kastapay no kasano iti panangibiyag ko, kasano iti relationship ko iti others, makita nga ni God iti punot dulo na. So iti question ito ay anya kadi dagiti wagas ti panagbiag tayo asaan tayo kay nagbalaygan nga iso daytoy or dagitoy ti mangitunda kada tayo nga agtalinaed pagkalined ti kinasipnget. So iti kanya ket iti panagbalaygi. So kasla ko man no war no dadagiti war idi nagkakaonagat no nagbalaygi da ijay nga war pagida sakop da DJ nga place and analang iti maka ikat kanya di DJ nga place no adanto man iti kaapadan no kalabandan nga iti mga bakit DJ kalabanda. So dito matipagpagita na kanya ito'y nagbalay ginakon babaen iti panangawat ko ken Hesus Kristo akas Dios ken manubot iti biag ko ngem asapulan iti consistency. Ngamin anytime ready iti kaaway nga umay kanyak mangsakop kanyak but no na pintas iti love relationship ko in the Lord consistent iti feeding and at the same time application ko iti word ni God never nak nga maatiw kadagiti nga kaaway. So dijen makunak nga nagbalaygi yung kasapulan iti consistency ken maikat DJ self righteousness maikat iti amin about self but rather ni God laeng iti mabati ni God di plans na ngamin amok nga iso iti pagbanagan iso iti pagsayaat. Di lang magkanya kakabsat. Lord, so di ko na nagbalay din. Ngem, kailangan iti consistency ken kasapulan nga ikaten dagiti kapanunutan about iti siya. So, intay din yan ni ate tayo nga Junelin, no anong magtimakunan ito kakabsat? Sige. Susyakmanan. Yeah. So, sige. So, praise the Lord, kakabsat. Kasi dito ikat, nagaduting pa-realize kinyak dito. Kasi adape lang gayong mga sitwasyon idi. Adape lang gayong dagiti sitwasyon nga kastoy ti kapan panunutak kumbaga kasya. So, dito, di ba, di question na ngamin nga, anya kadipay, dagiti wagas, di pa nagbiag ko, asaan ko pa'y nagbalaygian. Kumbaga, victory kasya.
So may share ko lang kasi siya namin ket hanak nga pamilyar ka dagiti directions kakasyay. Alistok nak lang makalipat no kasang kumanog biyahe, no adda pa panan alistok lang malipatan jay dalan isong hang kubagay balin nga driver. Jay. Ngam dati ay kahit kung nga lang nga i-connect kasi dati nga rod. Adagayam DJ sitwasyon, ada DJ sitwasyon ngamin iti life ko nga gabuta hang ko kayat nagkamali. Kat kasang kaya't ko kay as ni God kasjay ngum tigayam ipag iaas kung ket kaya't ko nga way Lord ti kaya't ko nga way ngamin ket kastoy kasjay so ti kurang namin kinyak ayak kakabsat ket DJ Faith kasjay nakabatbat ti tumot lang ngamin iti panamati kasjay ti kumbaga lang nga ron nga ni God nga dito iti dalan anak ko dito nasupnget ngem adanak nga silaw mo kumbaga kasjay kas nang narigat nakpelang mamati kasi hang ko nga makita hang ko nga rod ma-feel kumbaga kasjay hang ko marit na kasjay ngam dito yung kumbaga ano tawag nan kas lang light amoy DJ napasamak ka ni Paul ni Paul di ba nabulag kasjay ti kasupnget kasjay kumaiti life ko idi kasjay iso nga hanarigat ko nga pagtalka no sino iti mangguyguyod kinyak iso nga nakita ko dati nga kurang nak nga talaga iti panamati. Nung dati mati in review kinyak ni God, nga the moment kay entras ko nga talaga iti life ko kan ko na hanak dapat mabutbuton kasi iso na ka di ba idilas nga message iti Sunday iso na ka flawless nga driver. Iso nga DJ hanak dapat nga DJ Faith dapat nga daan kinyak hanlang nga agiste nga adda dito yan but all the more pa nga pangatwag kasi nga rod haan dapat nga kumbaga nakaintak lang hanggang kastoy lang iti faith ko no dito yan haan kasi iti faith kat di ba DJ han tayo man makikita still we believe that ni God iti makin control iti amin so nga DJ tapnon DJ nga tiin anak inyak ni God nga tapnon malisyak DJ nga kinasupnget iti panagbiag kasapulak iso na nga mangranyag iso na iti nang lawlawag kinya through dagiti revelations na dagiti rebukes na through dagiti leaders dagiti mang Bible study kinya so DJ but nga all the more nga na-direct nga talaga nga anak ko dito ka nga dalan awan talaga sa balin so nga kasapulan nga talaga nga siya agkaroon na ti willingness nga sumurot can at the same time bigger faith tapnon makasurot nga talaga iti pagayatan na tapnon ti kasta di kinasipnget matalawan nga talaga so DJ lang mat kinya kakabsa so nagligat nga talaga ag talik ag lalo na adda ti kinasipnget iti tao so nga importante nga adda ni Jesu Cristo iti panagbiag tayo kasi isu ti pagtalkan tayo iti panag talinaed pa iken ko anak. So, entire wrap up dati gabsat dati nagsasaritaan tayo. Kaya umuna DJ Kasta challenge number 1 ni Jesu Cristo ken ti Dios Ama ket may maysa. So nakapimpintas nga maamuan dito yung banag nga ti amin nga bubraan tayo ket para ken Jesu Cristo and pati dayay ni God the Father on the Dios Ama. And babaen iti biyag ni Jesu Cristo agbalin tayo nga perfect in the Lord Jesus Christ. So maawatan nga iti kaslang iti kapanunutan tayo about kini Jesu Cristo ken Dios Ama ket may sada and isuda iti Lord and Savior iti panagbiag tayo. Haan lang nga Savior na di kiti di kung na nga Lord ket nga saon master iti panagbiag. So, dijay number 2, pinarsuan na ti tao babaen ken Jesu Cristo. So nangigyumet kakabsat dagiti taduma-duma nga in-share dagiti kakabsat tayo about no ano dagiti makaigawid ken ano dagiti maaramidan da tapno ni tikas taket haan nga agturay dagiti mangigaw-gawid kanya da iti panagsurot ken Jesu Cristo. So napintas nga mapalagipan nga talaga about identity tayo. And sakmet napalagipan na kada may sa nga contact about kaslang feeling na ket
nagado iti mga gawgawid iti pagsurot kini atay will ni God gaputa adda iti self adda dagiti ambitions iti panagbiag ket anang rod dagiti promises na anak iti sasaw ni God adda dagiti nakapimpintas nga promises na as long as mamati ken agtrust lang nga talaga ken kuana and maawatan nga nalaimpay iti pinaka-purpose iti panagbiag tayo dito'y lobo. And ito jay, number 3 met. Kung na dyan number 3, ni Yesu Kristo isuti silaw ti biyag. So nagitkitan tayo kakabsat, nagmamet di kitay insyeda, di kiti kakabsat tayo tatay. Naawan di silaw, at di kiti mangyaw awan, so nga narigat nga agtalag. So nga ti papanano kwa, na duma-duma, haan nga may sa iti goal. So di kiti pabaliw-baliw, di kiti akas lang, kaya tayo nga ma-reach iti panagbiag. And then mamati tayo kadi nga ni Yesu Kristo iti silaw. Ket anang rod ti obraen tapno haan nga mapan iti kinasipnget. Ket babaen iti intayo pa ng amu ken Yesu Kristo maawatan tayo nga isuna iti silaw iti panagbiag tayo. Isuna iti mangiturong kanya tayo iti papanan tayo. Di nakamintas di nagpintas di example ni Ate Jonor tay di driver naawan silaw jalugan dinamot papanan na baka may dungpa-dungpar no awan iti silaw. Kas Jemet DJ biag tayo ken Yesu Kristo. Naawan isuna awan iti pagbalin ng iti panagbiag tayo. Entero din gen datay na imbag kadamag babaen iti panagbiag ni kuya tayo nga Denmark kadete nga topiko. Praise the Lord. So, ang kitkitaan dito kakabsat. So, we came from God. Dito pa nakatitle tayo kakabsat. At dapat i-question kanya tayo mo daduma, naggapuan tayo nga talaga. Ngayon, means, dito maamu tayo nga naggapu tayo, inaapo tayo nga Diyos. Ngayon, apay nga daduma kat haan nga makita kanya tayo nga datayo kat naggapu kinapo tayo nga Diyos. Kitaan tayo dito kakabsat. Iti po nga na adat isao. Ket isao, kadwa ti Diyos, ket ti sao Diyos. So manipod idi punganay ti sao kadwa ti Diyos. Ije kakabsat dapat ti basis ti biag tayo kakabsat ket ti sao ti Diyos. Kung kitaan tayo ditoy ti Diyos kumbaga ket kadwa iti Diyos. So iti sao kadwa iti Diyos. So sino ba iti umay kanya tayo? Apo tayo nga Yesu Kristo. Ipakita na mismo kanya tayo kasunod ti agbiag. But ipakita na mismo kanya tayo naggapuan tayo. IJ lang kakabsat, dapat i-basis ti biag tayo ket ni Yesu Kristo. So dapat makita kanya tayo ket ni Yesu Kristo, babaen ti sa una. So kakabsat, di kiti obraan tayo ba? Ket may pakita nga datayo ket naggapo kanya na. Nguhaan, kitikat ng tayo nga ron iti dati babaen iti panang-accept kini Yesu Kristo ti pinagbiag tayo. Narigat tayo nga maipakita or makita iti sasaunang mismo once nga adarig iti basol. Dati ngamin nga basol kakabsat isu iti dahilan na nga narigat tayo nga dungeg, narigat tayo nga may obra, kinarigat tayo met nga ipakita dati yung sino tinaggapuan tayo o anya man tinaggapuan tayo. Basol iti dahilan ng apay narigat tayo met nga madidingan di silaw ibagbaga na di point number 3. So dapat maikat niya tayo iti dahito babaen iti panagbabawi. Panagbabawi nga haan nga subyanan iti dahito yun. Adami iti daduma, agbabawi tayo ngem subyanan tumandig ito nga basol. So dapat clear kanya tayo yung kakabsat ti ang kayat tayo nga ti basis ti biag tayo ket napo tayo nga Yesu Kristo. Kat kaya tayo kat nga iti tao kung makita da nga tinaggapuan tayo kat ni Yesu Kristo. Ije lang kailangan tayong agbabawi ken aramiden iti pagayatan iti Dios. So ngarod nga inted ni Yesu Kristo o inted nga apo tayo nga Dios iti sasauna tanon tayo kat maigay nga na saya at halang nga iti sasauna kakabsat at dapat ti Espiritu Santo ng impay na kanya tayo.
Ngayon ditoy, mag-work lang ti Espiritu Santo iti tinagbiag tayo once nga akseptaren tayo ni Yesu Kristo akas Dios kinang isalakan ti biag tayo. Apay, inted na ti buo na nga biag tano da ket maisalakan. So DJ pa lang kakabsat, haan na lang nga impakita kanya tayo, manya tinaggapuan tayo, maanaman ti aramidin tayo, kundi in sacrifice na mismo iti bagi na tano da ket maisalakan, tano da ket mandalusan. So tatta kakabsat, iti basis ti biag tayo haan nga iti lubong, haan nga anat ibagbaga iti lubong, anaman iti latest itata or anaman iti kaadwanan ter aramiden iti lubong, dapat kitaan tayong ati gaya datoy bakit ti basis na ket ni Hesus Kristo or ti sasauna. So ti sao isu ti gudwayan ti biag ket daytoy a biag isu iti silaw dagiti tattao. So ammo tayo nga iti source tayo dapat iti silaw ket ni Hesus Kristo ken dati nga rod nga silaw haan nga datayo dapat iti mangsibseb kundi datayo mismo iti dati nga silaw ket datayo met iti mangpasilaw ti sabali nga tao. So we came from God. So dapat ipakita tayo met datoy nga mo mamati ti ken Hesus Kristo nga datayo ket naggapukan niya na ipakita tayo nga rod haan tayo nga tigpigilan iti daytoy. So dija mun una pela nga kabsat ikaten iti basol agbabawi tayo iti daytoy ken akseptaren tayo ni Hesus Kristo akas Dios kinang isalakan ti daytoy iti biag tayo. Ngo accept tayo daytoy a dapat iti pamati. Pamati nga rod nga haan lang itat nga aldaw kundi inaldaw-aldaw. Ngayon iti pamati haan lang ti basis na lang ket di nanggod tayo kundi ti basis tayo kakabsat ket iti sasao iti Dios. So tataro nga gundawan once nga mamati tayo ken Hesus Kristo akas Dios kinang isalakan ti biag tayo, nga mamati tayo nga datayo nagapu iti kanyana tatangarod antengarod agbabawi ket iti nagbasulan tayo ket akseptaren tayo mamati ken akseptaren tayo ni Hesus Kristo akas Dios kinang isalakan ti biag tayo. Tataro nga gundaway antengarod isagana ti puso ken panunod tayo babaen iti may isang kabasik nga kararag na accept babaen iti nga kararag ket ammo tayo nga ni Apo tayo nga Dios ket makipag kumbaga mangged iti daytoy. So katen agkararag tayo babaen nga naisapuswan nga pinagkararag kara idumog tayo nga rod kakabsat. Mami nga nailangitan agyaman kami kadeti sasao mga impahimo kanyami ket tatangarod nga gundaway agnitarek nga sakit man basol kapakawanan nak o Lord God tanang sakit madaan iti baro nga biag babaen ken Hesus Kristo. Akseptarek ken ni Hesus Kristo akas Dios kining isalakan ti biag ko. Tataro nga gundaway agyamanak iti nga baro nga biag ken dati pananglawlawag mo kanya nga sakit nagkapu kanya. Ket tatangaro nga gundaway datoy nga biag ket mapan-amin kanya sika nga rod iti basis ti biag ko. Ket tulungan nak o Lord God ngo kasanupay nga ibiyag datoy nga biag. Ket dati nga biag ket iti silaw la iti pagkamangan ti silaw na ket sikalaeng. Dati nga rod idawat ko itinagan ni Hesus Kristo nga Apo mi. Amen. Praise the Lord. At nga rod nga gundaway may kuwar de Band ni Brad Aldrin. Ayan kakabsat, naawatan nyo lang, dagiti nagsasaritaan tayo. Kaya adda kadi, dagiti nasumbatan, ngat lang, kas lang nakadamag yun, iti bagbagyo. Kaya't no adamot dagiti hampay nasumbatan, mabalin nyo, nga i-chat iti tumunggal me sa kanya yun. Kanya ni, kas magita yung met ito screen, dagiti naduma-duma nga nagan ni. Pero kung nyo lang tanong ka dito topic or iti page, iti Lifeline Ilocos. So adamit iti announcement, kaya't ko lang ipakamuha niya ito sa iti announcement tayo. Lifeline every Wednesday 6:15 PM. Ag-start so na 6:15. So at yung Lifeline is virtual. Kita tayo dito page. So i-like tayo ni kakabsat dito Lifeline Ilocos nga page tayo tapnon. Ag-notify kanya tayo with lang every Wednesday. Lifeline topic review every Thursday to Tuesday. So damagen tayo dagiti leaders tayo no ana iti schedule ta tapnon ma-informaran tayo met lang no kas ano tayo magtingin.
And mabalin tayo mo agdingay kadagiti kakabsat pay kadagiti naka-schedule mo tang. And then DIPF first Saturday of the month, kalkalpas na lang kakabsat. And damagan tayo no tun ano man DJ sumaranong DIPF. So, first Saturday of the month Day. And then Freedom in Christ FIC or EGR to no July 30. So, i-ready tayo kakabsat, iti hard tayo or ay tatapa lang. And Sunday worship service 8:30 a.m. at Daisona iti face-to-face, and then makita tayo suna via live FB page and YouTube. And the Genoa Cup building dati kapsat Sunday worship service. And then may visual class every Sunday 1:30. So it depends kung ano yung sasabihin ng cell leaders natin about kadetoy visual class. And then dapat umay nga obrahan tayo kapsat di ay Thanksgiving maangay so na to no July 24. So siguro nohaan pa na i-informaran from the cell leaders damagan tayo ito no kasunod ito Thanksgiving tayo. So tayo lang kapsat intayon tayo banen dito mangi closing prayer kanya tayo ni Brad People. Kararag tayo. Diyos mi manakabalin launay pagyamanan na kay iti adal nga in kami na amuan ket apudno o Dios nga da kami ket napabaron ken awanen iti pakakitaan iti anyaman a kinarugit kanyami o Lord. Ket ti maysa nga anak mo kasapulan nga agbaling nga natural nga sumursurot ken ka agar aramid iti pagayatam ken agpaituray iti amin a panggep mo. At tangarod, O Lord, no, dadaman iti nabatbati, selfishness inside our hearts. Katam amin dagitoy, O Lord, purify our hearts and life. Tapnon iti kasta, kat maidaydayo da ka, maayayo da ka, O Lord, ken amin nga obrami, kat agted, numangted ken ka, iti pakaragsakam. Ken kastapay nga, sika iti tumulong kanyami, O Lord, at na nagbalin kami, nga karakanayon nga active nga mangusar iti life mi para iti pakagloryaam. Tulungam dagiti pamilya mi, barkada mi, kadorman mi, ken iti amin-amin nga amamo mi, O Lord, tapno nagbalin kami nga way, tapno maamamo da ka, ket kastamot, O Lord, nga karoon da iti breakthrough, iti panagbiag da. Ket pudno, O Dios, nga aking kalaeng iti amin apong madayaw, gloria, ken ayat Lord dayto nga rod ti dawat ken kararagmi itinagan ni Apo ni Jesus. Amen. That ends our Lifeline topic review kapsat. So see you again to know next Thursday. So say goodbye tayo kiti viewers tayo online. God bless you kapsat. Bye-bye. God bless everyone. See you again.